Ой, блин. Попаду на вас. Все, там уже что-то взрывается. Тизрок, тизрок. Тизаштриль авиация. Не, я презент ёхочки, ма. Презент, презент ёма. Презент, презент ёма. Кетті көтеміз өз жақтан шарға дәді? Бірнесе оғалейлер, біз әне қара чай шабымыз бар, оғалейлік, әбірол? Оны мақылы да, ертіліп кетеді ол? Сәкірейді? Ертіліп кетеді, ұлдып бәріміз бар? Оны қазыны мақылады. Ертіліп кетеді, әне ұпадут сей. Нәрі смайды, ташамақ чөзіні. Утараптагилар нима бўлди? Утараптагилар ўлди. Утомаяпти. Ҳа, утараптаги бор одам, мана шуда бор одам, шудан кетди у одам. Не, утомади ҳам қизлар бор эди, бўлар нима қилди я? Чақирдим, чақирдим. Позови ещё скорую, позвони. Тезроқ, тезроқ, скорую. Они уже чуть ли не без сознания, да, вот смотрите. Нет, это надо остановить, вот это. Что остановить? Суд ее полный, не сипят. Суд ее полный, не сипят. Она когда слово ты, паста. Ем там вот, то, Аман! Қаны чақырайын шығырайын? Спирт у нас есть, спирт там кина кеткенерге берейін. Аяқ кейін, решетке кетті дейін. Решеткеге кетті, решеткеге. Решеткеге кетті, олейін, пожалуйста. А зачем, зачем спирт? Вон скорая же пришла уже. Осы дақшет яғы өткен. Аны лөрге қарайын кетшін, шу чоғдан түсті, фарқат бұрын, еліктен чоғдан бұрын кетші. Яна чепті, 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 ой-ой-ой, шынша одан бар екені. Бәрі шоқ кәтті көрдейлі бітесіні көтәріп, оқ кіріп түшден кеткеніні көрдейлі әні ұшлап. Ән олар қалиян түші епті, қалиян түбеген.